Bonjour monsieur, vous allez à la pêche peut-être? Et vous? Ah ouais. La rivière c'est dans le fond, hein, c'est tout droit. Et vous monsieur, vous allez à la pêche aussi peut-être? Pareil. Ah pareil. Bon bah c'est tout droit monsieur, hein. Faut descendre dans le fond là. Forcément, hein. Voilà. On va essayer d'y aller voir. 5 degrés c'est pas... On a connu plus chaud, hein, mais bon. Voilà, ça va. On va dire que ça va. Tu verras tout à l'heure quand on remontera là, ça ira mieux. On aura moins froid. Parce que ça monte raide là. Et ça descend raide. Voilà, bon on va se retrouver au bord de la rivière. Tranquille. Tranquillou. Reste tranquillou. Voilà. Qu'est-ce que c'était faire? C'est pas possible. Eh ben, moi je préférais doucement pas la blesser. Voilà. Elle est repartie tranquillement. Faut se le faire tranquillou. Alors ça doit faire la 7/8e ça quand même ce matin, voilà, quand même. Un peu plus grosse en plus. Ouais, ça faisait 23 au moins, 23. 23, 24 peut-être même.
Voilà, hein. Ça fait plaisir, ça fait quelques poissons. Voilà. La rivière est belle. Allez, on essaie d'en attraper une autre en face, là. On n'a pas fait en face. On va d'abord faire ici. On a pris une, il y en a peut-être une autre, plus grosse. Quelquefois on ne sait pas. On va essayer. Non, ça c'est pas plus gros. Mais bon, c'est un poisson quand même. Hop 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 hop. Ça fait 20 quoi. Ça fait 20. Ah, c'est là que j'ai manqué. C'est là que je vais manquer. Non? Je ne sais pas. Peut-être pas. C'est plus courant peut-être. C'est sûr. Nous n'avons plus rien à nous dire. Je suis plus fort que tu ne crois. Ne me laisse pas de souvenirs.
Putain, elle est juste pris au bord, je peux pas lui enlever l'hameçon. Elle est pris dans le palais. On va prendre un ciseau, faut l'abîmer. Putain, elle est prise dans la partie de la haute de la gueule. C'est dur comme du bois. Il faut voir que je te fasse pas de mal. Reste tranquille. Reste tranquillou. Voilà. Fais voir où tu es, toi. Tu es juste là. Juste au bord. Ah. Allez, sauve-toi. C'est bizarre quand même, il y a plus de touches que ça ce matin. C'est quand même bizarre, bizarre de chez bizarre quoi. Allô quoi. Puis alors on prend que des pins ce matin hein. Y'a pas un beau poisson dehors, bordel. Une petite truitelle de chez Truitelle. Voilà. Oup. Elles sont belles, hein. Voyons. Voilà. Allez, va. Va grandir un peu. De toute façon, au départ, j'ai pris des petites. Alors ça, quand tu prends des petites, c'est jamais un très bon signe. Mais bon, la tendance pourrait s'inverser, les petites rentrer, les grosses sortir. Mais apparemment, c'est pas le cas. Apparemment, ça n'est pas le cas. Ça n'est pas le cas. C'est les titounettes qui sont dehors, les titounes. Des titounettes, des titounettes, des titounettes. Des piccionettes. Des piccionettes. Piccioune. Ne joue pas avec mon stress. Nous n'avons plus rien à nous dire. Joue pas de rock'n'roll, joue pas de rock'n'roll, oh là là.
Joue pas de rock'n'roll pour moi. J'ai eu au dernier moment la branche là. Ça s'est arrêté juste avant. Nickel. Beau lancé. Oh, poisson. Oh. C'est un peu plus gros. C'est pas monstrueux, mais c'est un peu plus gros. Voilà. Vraiment prise. Ah, reste tranquille. Tranquille. Tranquillou. Voilà. Juste prise au bord des narines. Calme-toi, calme-toi. Je vais te relâcher là. N'aie pas peur. Aïe. Ah.
va pas faire loin de 25 ça.